Niin, ma loen täna nüüd kõigepealt kolm kirjakohta. Ja esimene koht on, mida ma loen, on esimese Korintuse kirja 11. peatükki 33. salm. Nii siis, mu vennad, kui te tulete kokku sööma, siis oodake üksteist. See on otseselt öeldud siin Pauluse poolt Issanda laua koha pealt, aga üldises mõttes me oleme täna tulnud Jumala sõna juurde, me elame igast sõnast, see on meie toit ja me oleme tulnud ühte kokku ja sõna ütleb, et oodake üksteist. Tahan ütelda seda, et kõik, kes te olete täna siin, olete väga oodatud. Ja küll on tore, et me oskame näed ühel ajal kokku tulla, et me ei peagi kaua ootama jääma, et millal me sööma hakkame. Me tuleme ja kohe hakkame, nii nagu kell 10 saab, läheb meil lahti. Aga kui ilus mõte tegelikult, et vaata, mis on öeldud ka Kristuse ihule just, et me tegelikult ootakseme üksteist. Ja sellepärast kallid, ma usun sedasi, et siin, kes me oleme koos, on nagu sellist omavahelist ootust, kes soovivad kokku saada, kes on võib-olla rohkem sõbrad või sõbrannad ja kes ootavad üksteist, et kohtuda ka Jumala kojas. Ja sellepärast kiitus Jumalale, aga küll on tore, et me saame ka kõik niimoodi üheskoos siin tulla. Ja järgmine koht on esimese Moosese 29 ja 8. salm. Ja seal on meie usuisa Jaakob. Ja seal on üks selline ütlemine, kui ta on sinna läinud Laabani juurde ja alles on seal nagu sellised esimesed hetked ja esimesed kohtumised, siis ta ütleb seal ühe sellise huvitava asja. Või ütlesid need teised, kellega ta seal kohtus, just seda. Aga nad vastasid, me ei saa enne, kui kõik karjad on koos, siis veeretatakse kivi kaevu suult ja me saame joota lambaid. Et kõik pidid jälle kokku saama. Ja siis on niimoodi, et me näeme, et varsti ongi nii, et kui Rahel on tulemas karjaga, seal isa karjaga, 9. salm räägib seda, kui Jaakob nägi Rahelit, oma ema venna Laabani tütart ja oma ema venna Laabani karja, siis Jaakob astus ligi ja veeretas kivi kaevu suult ning jootis oma venna Laabani lambaid. Siis Jaakob suudles Rahelit ja tõstis häält ja nuttis. No kui lugeda Pauluse kirju, siis on niimoodi on öeldud seda, et tervitage üksteist pühade suudlustega. Ja sellepärast kallid, ja vaata millisesse aega me oleme praegusel hetkel jõudnud, et vahest läheb tervitaminegi keeruliseks. Aga Jumala rahvale on tegelikult, see osadus on öeldud tegelikult nii lähedaseks tegelikult. Ja sellepärast, et ette Jumal ei ole muutnud ennast. Ta ei ole ennast tegelikult muutnud. See kõik on tegelikult jäänud. See maailm tahab meid muuta, aga meie muutume meeleuueldamise teel ja sellepärast kiitus Jumalale. Ja vaata, need kohtumised on sellised, et ma iluti vaatasin siin üks tiinlaste elu ja seal, ütleme, üks Ukraina noormes, kes seal linnas elab juba aastaid, ka ütles, et tal on niimoodi võõras, et kui käiakse vanematel külas, et nagu üksteisele kätki ei anta, ei kallistata ja tullakse, kuskalt nurgast noogutatakse, tulid ja kui ära läksid, siis hea küll, läksid et ühtegi sellist otses sellist lähenemishetke ei ole. Ainukene selline, ütleme selline armastuse väljendus pidi olema see, et kui teed pakutakse, et selle teekannuga seisab küll kogu aeg juures ja kallab seda juurde, et see pidi olema see armastuse väljendus, et ikka, igal rahval on see nagu natuke see nagu omamoodi. Aga me näeme seda, et Jumala rahva armastuse väljendus on see, et tegelikult kui me tuleme ka kokku, kui me tunneme üksteisest rõõmu, kui me oleme üksteist ootamas ja sellepärast kiitus Jumalale selle eest. Ja nüüd on veel üks koht, mis ma tahan lugeda. Ja see on Markuse evangeeliumi 16. peatükk ja salm 3 ja 4. Ja siin on veel üks mõte, mis on väga oluline. Ja nad ütlesid üksteisele, kes küll veeretab meil kivi auakambri ukse eest ära. Ja üles vaadates nägid nad, et kivi oli ära veeretatud, aga see oli väga suur. Ja kallid, täna mu igatsus on see, et me saaksime ilmutus selle koha pealt, et tegelikult on Jumala poolt kõik tegelikult tehtud. Kõik suured asjad on tegelikult meie jaoks tehtud. Lihtsalt vaimuliku tööd tehes ma näen sedasi, et
lahendame neid probleeme, mis on lahendatud ammu issandas. Sest et me sageli need meie teemad ja asjad, millega me tuleme issand ette, on sellised, et me nagu ise lahendame neid asju, aga issand on kõik need ära teinud. Naised läksid auale selle teadmisega, et Jeesus on maetud ja kivi on aua ette veeretatud ja nemad tahavad sinna võidma minna. Aga kui nad lähevad, siis on kivi juba ära veeretatud ja vaata, kui seda kivi ei oleks olnud ära veeretatud, nad ei oleks saanud ilmutus sellest tühjast auast. Ja sellepärast kallid, kas su silmades on see kivi või saad sa seda ilmutust juba, et tegelikult aud on tühi, juba seal on lahendused toimunud. Ja sellepärast kallid, ma täna olen selle igatsusega lihtsalt siin teie ees, et me saaksime neid uusi ilmutusi. Jeesus, kui ta on ristil, ta ütleb, et kõik on juba lõpetatud ja kõik on valmis ja sellepärast kallid. See, kui me täna laulame, et me rõõm on nii suur, et Jeesus päästis mind. Ja ma usun sedasi, et meil ongi teatud määral on rõõm. See rõõm on sinna maani, mida me aru saime siit saadik. Ega ma ei oska ju rohkem rõõmustada, millest aru ei saa. Vaevalt sa rõõmustasid sellest ka, mida sa ei tea. Aga ma usun sedasi, et see teadmine võib kasvada järjest ja see kasvab nii kuni taevani välja, sest et siin me näeme nii poolikult. Ja sellepärast aidaku meid Jumal täna ka, et kui me oleme siin Jumala kojas, oleme ühes koos, et me ilmutused lihtsalt kasvaksid. Nüüd on nii, et tulen selle sõna juurde, mida olen tänaseks nagu saanud otseselt ja hakkan seda rääkima. Eilsel päeval olime siin ka koos ja meil olid teatud teemad, mida me rääkisime ja õhtul veel küsisin või õigimine öötunnil küsisin issand, et kuidas oli. Ta ütles, et need teemad ja asjad, millest me rääkisime, olid nagu enese ära tundmiseks tegelikult väga vajalikud. Ja sest, et vaata, me peame saama nagu ise endas ka nagu ühe korra majja, et me mõistaksime seda, mida Jumal on meile teinud, mis on juba olemas, mis kuulub meile ja kallid, siis me oskame endas õieti suhtuda. Nüüd ütlen selle ühe sellise tõe, ma ei hakka seda kohta lahti tegema. Mida Jeesus õpetajab ütleb? Tuleb armastada Jumalat, see on esimene asi. Ja teine asi on, et sa armasta ligemist nagu ise ennast. Need on nagu need kaks olulist käsusõna, mida issand kokku võtab ja ütleb, et sellega on nagu kõik asjad tegelikult lahendatud. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me saaksime nagu sellele asjale nagu selliselt pihta. Teistele tegemine, see on selline, ütleme, me teeme tegelikult tõesti väga sageli, teeme enda mõõdu järgi, sest ega me ei oska rohkemat teha. Nii kuidas me suhtume endasse, nii me ootame nagu teiste käest. See aja jooksul muutub. Mina mäletan kord sedasi, et kui aitasin ühte peret ja siis ma vaatasin sedasi, et see pere ei oska selle aidatuga nagu ümber käia, sest mina käituksin teistmoodi. Ja siis ühel hetkel ma tabasin, et mis see minu asi on, kuidas nad käituvad. Kas nad selle aidatu viskavad kohe laiali või ütleme, et kuidas nad sellega tegutsevad. Aga vaata, see oli selline lugu, et ma ei osanud esimesel hetkel üldse nagu selliselt võtta. Ma arvasin seda, et ainult õige on nii, nagu kuidas mina aru saan. Aga kui näen seda, et teised käituvad kuidagi risti vastu, siis see pani mind mõtlema ja ma õppisin ära, et kuule, et nii ka võib. Ja lasid lihtsalt lahti. Ja sellepärast kallid see on niimoodi. Et vaata, ja esand ütleb meile täna seda. Kui me teda armastame, vaata, siis me saame sellise armastuse, mis armastab igat inimest. Sest et vaata, kui me oskame Jumalat armastada, kui me saame nagu selle Jumala armastusega kontakti, siis see hakkab lahendama tegelikult meil ka kõikide inimestega suhteid. Sellepärast, et vaata, meil on ootused, meil on igasugused tahtmised, millega me tegelikult tuleme ja sellepärast paraku me põrkume lihtsalt tegelikult oma piirides. Aga kui me läheme Jumala armastuse piiridesse, need on nii suured. Ja need ei ole halvad piirid. Sest et vahest see tundub sedasi, et võtta piirid maha, et siis ületad nagu midagi kuskil on, mis on juba vale. Tead, Jumala armastuses ei ole mitte midagi valet. Ja sellepärast täna lihtsalt julgustan selle koha pealt, et armasta tegelikult väga Jumalat. Mida rohkem sa tegelikult teda armastad, seda paremini läheb sul ise endal. Sa hakkad ise ennast tegelikult mõistma ja sa hakkad teisi ka õieti mõistma. Kui Jobil olid rasked päevad, siis me näeme sedasi, et sõbrad tulid ja igal ühel oli oma nurgalt midagi tal ütelda. Ja mina ütlen sedasi, et ega kui nii vaatad sedasi, et ega ma eriti ei vitsi sealt Jobi raamatust nende sõprade arutelulised lugeda. Sellepärast, et võib-olla oleks õige vahest lugeda, et ise ennast ära leida, et kus samamoodi teisele kallale lähed. Et sõbrad olid kallal seal lihtsalt ja vaevasid ta tükka aega. Mul on muidugi meeldinud lugeda sealt, kus Elihu hakkas rääkima, kus Jeesus räägib, kus tema rääkimises on, seal on öeldud sedasi, seal ei ole survet, vaid tema ta räägib väga palju tõtt välja, aga selles on armastus ja tegelikult seal on selline võimas silmad avamine ja ilmutust andmine, nii et
Hiob suudab tegelikult selle vastu võtta. Ja sellepärast kallid nii see on, et kui Jumal räägib, siis me põhimõtteliselt suudame seda vastu võtta. Kui me inimestena vahest räägime, siis see ongi on valus ja halb. Ja sellepärast aidaku Jumal, et meie, kui me suhtleme teistega, et need ei oleks mitte meie mõtted, vaid et see ole need sõnumid, mida me saame Jumala käest. Sest et ma mõtlen just eriti, kus me oleme seda vaimuliku elu oleme elamas. See on hea tegelikult, mida me saame jagada Jumala käest. Vahest on siuke kiusatus. Täna kui oli selline, et noh, et Jumala teenistus algab, et peaks lugema mingisuguse piiblisalmi, et kui enne hakkame ülistama. Tead, ja siis on ütleb, aga ma ei ole ju sul käskinud seda teha. Et mida sa kuskil, noh, et sa pead, et sa siis lihtsalt suvaliselt võtad ühe salmi ja igaks juhuks lajatad siia rahvasekka sellega ka. Et noh, et siis on nagu kõik kord täidetud, et ikkagi olid, et alati Jumala sõnaga või muidu jalatud. Ma ei oota seda käest, mul ei ole mitte midagi. Lähete kõik selle puhta koha pealt, mitte mingisugust suunda sa ei pea andma, kui me läheme Issand ette teda kiitme ülistama. Ja sellepärast nii see on, et peame tegelikult nendes asjades kuuletuma ja arvestama Issandaga. Väga tähtis on see, et Jumala rahu täidaks meid. Sa ei saa tegelikult teistele rahu külvata, kui sus endas rahu ei ole. Ja sa ei saa teiste käest rahu nõuda ka, kui su endas on rahutus. Ja sellepärast ja tegelikult on Jumalas rahu olemas. Me võime seda omada ja sellepärast täitku Jumala rahu meid. Teate, siis on nii, et Jumal tahab tegelikult meile näidata, kui me Jumala sõna peeglis oleme. Ta näitab meile ka meie puudusi. Kui me Jumala sõna juurde tuleme, siis see peegel on meie jaoks, nii kui Jakobuse kirjas on kirjutatud. Et me tuleme selle Jumala peegli ette, selle sõna peegli ette, me vaatame sinna, siis on see soovitus, et me seda ära ei unustaks, aga see peegel ei ole teiste vaatamiseks. Ja sellepärast on see nii, et täna ka Issand tegelikult tahab näidata meile kindlasti seda, mis puudutab meid. Ja vaata, kui me näeme ise ennast ja näeme endi puudusi, siis on tegelikult meil lihtsam ka mõista teiste inimeste puudusi, sellepärast, et ei ole siin puudustada inimesi siin selles maailmas. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me oskaksime samamoodi nagu kasvada kõiges selles, et armastada ja mõista ja esmalt tuleb siis õppida ja näed ise ennast ka armastama, kui me Jumalat armastame. Minu armastamine paneb suhtumise endasse ka korda. Üks selline Jeesuse näide, kus ta püüab nagu neid suhteid nagu lahendada, mis on ka inimeste vahel, on väga tore näide on Luuka 18. peatükkis, kus Jeesus räägib selle pildi variserist ja tõlnerist, kes lähevad palvetama. No me oleme täna tulnud ka Jumala kotta ja siin on nagu sellist kaks varianti, kuidas ollakse. 18.9 Luuka. Mõnedele aga, kes olid enestele kindlad, et nemad on õiged ja panid teisi ei millekski, rääkis Jeesus selle tähendamise sõna. Ja sellepärast kallid see on nii, et meil vahest inimestena kipub see tulema, et me ei ole õiged. Meie kogudus on õige, meie oleme õiged, meie usk on õige. See on niisugune sündroom, on väga tugevalt tegelikult levinud. Seda kuidagi toidetakse ja selles nagu elatakse. Aga me näeme seda, et Jeesus just sellele reageerib. Ütleb, et need, kes olid enestele kindlad, hakkas nendele rääkima. Ta ütles, et kaks inimest läksid üles pühakotta palvetama. Üks oli variser ja teine oli tölner. Seisma jäädas palvetes varises endamisi. Oh Jumal, ma tänan sind, et mina ei ole niisugune nagu muud inimesed. Röövijad, ülekohtused, abielurikkujad, ega ka niisugune nagu see tölner. Ja vaata, tuli Jumala kotta ja vaatab ringi. Aha, vaata röövija siin. Aha, abielurikkuja ka tulnud, ülekohtune ka tulnud. Aga kiitus Jumalale, et mina ei ole selline, nagu need teised siin on. Ja no ja siis vaatab veel nagu nii selle viimaks selle maksuvõtja peale ja ammugi ma ei ole see, nagu see mingisugune maksuvõtja on seal. Ma paastun kaks korda nädalas, annan kümnist kõigest, mis ma saan. Ja põhimõtteliselt on niimoodi, et kuhu ta vaatas? Jah, ta vaatas enda peale, aga ta vaatas lihtsalt enda tegude peale ja tuli, nagu selle õigusega tuli Jumal ette. Aga tölner seisis eemal ega tahtnud oma silmigi taeva poole tõsta, vaid lõi endale vastu rindu ning ütles, oh Jumal, ole mulle patusele armuline. Ei ta vaadanud teisi inimesi. Vaata, seal ongi, kui sa tuled tegelikult Jumal ette, sul ei ole teistega pistmist mitte kui midagi. Sest, et vaata, seal ei ole mitte midagi vaja nagu teistega asju lahendadega teha, kui sa tuled kõigepealt, tuled Jumal ette. Ja nii on see õige näide. Ja Jeesus ütleb, et ma ütlen teile, tema oleks alla oma kotta õigeks mõistetud, mitte tu teine, sest igat üht, kes ise ennast ülendab, alandatakse.
aga kes ennast ise alandab, seda ülendatakse. Ja sellepärast kallid nii see on, et ega näed, tuleme Jumala kotte ja selline väga oluline nõu on, et kuidas me tegelikult tuleme. Tuleme ise, tuleme sellise suhtumisega. Vaata, muidu see on niimoodi, et vaata, variser, noh, ütleme, oli enda koha pealt selline, et ta ei teinud neid asju. Võib-olla ta oleks tahtnud teha neid asju. Võib-olla ta oleks tahtnud ka midagi saada. Võib-olla oleks ta tahtnud abielu rikkuda, sest et ega need kiusatused ja asjad võivad olla, aga hambad ristis seda nagu ei tee. Ja ütleme, ja sul on isegi võib-olla kade ja siis sa mõtled, et ma olen nüüd praegusel hetkel nagu selle kõige, et uhkustan siin ka Jumala ees. Teate, armastus ei nõua tegelikult teistekest midagi. Kui armastuse koha pealt õppida, siis on üks selline asi, et see muudku annab. Ja sellepärast on see nii, et me, noh, ütleme, et me paneme armastusega tegelikult nii võrra mööda. Mul on nii meelde jäänud kunagi ühe, olin haiglas juba noores põlves, kui olin oma käega, olin haiglas seal. Siis oli niimoodi, et üks vene noormes, kes seal oli haiglas ka ja tal oli ka vist jalg katki ja sõitis ratastoolis seal mööda haiglat ringi. Ja siis ta, noh, siis tal oli selline väljend, et nüüd lähen Ljubovigratti, et lähen armastust mängima. No läks kuskil otsima, et kellega siis lirtida või midagi teha tead. Ja vaata, noh, ütleme, et vaata see armastuse selline nagu sõna. Sa ei lähe ju tegelikult midagi andma, sa lähed hoopis no, midagi sealt nagu noolima või midagi varastama võiks ütelda pigem. Ja sellepärast kallid, armastus on see, mis annab, sest nõnda on Jumal maailma armastanud, et ta oma ainusündinud poja on andnud. Ja sellepärast on see nii, et meil on see armastus asi on vahest nii sassis. Me oleme niimoodi, et mõtleme, et armastus on see, kui kõik meie peale kokku jookseb. Ja noh, inimesed kogudustes ka, et mind ei armastata. No, sina pead tegelikult armastama. Armasta Jumalat. Hakka sellega pihta, tead, saad endas rahu. Siis sul ei ole tegelikult mitte midagi oodata, varsti tehaks selgeks Jumala poolt sedasi, et kuule, kõik on tegelikult väga hästi, et ei ole teiste inimestega, ei ole ka mitte midagi halvasti. Sest et võtta, kui me suudame niimoodi Jumalani välja minna. Nii et ja see, armastus on selline tõesti, mis on andmas. Armastus ei ole võrdlemas ka tegelikult üksteisega. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me suudaksime seda. Nüüd on niimoodi, et issand annab oma sõna. Ja vaata, see on selline, et mina nagu küsisin järgmise küsimuse, et vaata, vahest on selline sõna, et see sõna on kuidagi nagu terav. Noh, ütleme, et ja mina pean selle vahest nagu välja rääkima. Siis on niisugune tunne, et kas siin on nagu armastuse puudus. Ma mõtlen profetite peale ka. Nad pidid minema seal kuskil templi väravas ütlema, tead, et rahvas meelt parandaks ja nende patusid paljastama. Ja see oli, noh, ütleme, et no mis armastuse sõnum on? See läheks ütles, et kallid, te olete nii armsad kõik ja tead, umbes nagu selliselt lähed räägid. Aga kui on seal, ütleme, Rist Johannes on kõrbes paljastama, nende patusid, ütlete röstikute sigites, kes on teile märku annud tulla siia tead praegusel hetkel. Ja noh, ütleme, et ei ole ju kerged sõnad, mida rääkida. Aga Jumal annab neid rääkida. Ja issand lohutas mind ütles selle koha pealt. Vaata, minu sõnad on niisugused kohased ja õiged. Ja vaata, need lõikavad õigel määral. Kui mina panen nendel juurde, siis ma löön teid valusesti. Aga kui ma ütlen selle täpselt nii, et kuidas issand on andnud. Minul on täna üks sõna, mis ma olen kindlalt issanda käest on saanud ka, et kivi on juba ära veeretatud. Ja ära veeret oma kivi. Sest kivi on juba ära veeretatud. Tõsta oma silmad. Seda tegelikult ei ole. Sa maadled selle olematu kiviga, mida tegelikult ei ole. Ja sa lahendad oma elu, sest et sa, noh, ütleme, et sa usud seda, et see kivi on. Et sul on mingisugune probleem on su elus, mida sa kogu aeg lahendad. Ja sa võid aastakümneid seda lahendada. Aga see on juba ammu tegelikult ära veeretatud. Ja vaata, see on see sõna, mida olen issanda käest täna saanud, et ütelda seda. Ja kes nüüd oskab selle vastu võtta? Ja ma usun sedasi, et see jaab absoluutselt. Mis siin avata on? Kui sa saad lihtsalt teada sedasi, et see kivi on sinu kujutluses, et seda ei ole ja et see on ära veeretatud. Issand on ammu selle lahendanud ja sellepärast on see nii, et vaata, kui issand annab sõna, siis see on kohane ja on õige. Ja see on kohane ja õige ise endale minule ja see on teistele hea. Ja siis see kõlbab nagu peeglina teise ette panna. Ja ta on sellise õige teravusega ka. Ja ta saadab korda siis seda, mida on vaja. Sest et vahest on see nii, selline, et meie oma sõnaga no, tahaksime silitada, sest et see on üks selline variant, no, kuidas sul lihtsalt, et inimestele meeldib, et silita neid, et kiida neid ja silita neid kogu aeg. Ja noh, et ütleme, meelitas seda pidi, aga sellest ei ole tegelikult ju mitte mingisugust kasu. Või teine variant on see, et sa peksad oma sõnaga ja sellepärast need mõlemad on tegelikult valed ja eksitavad variantid. Ja nüüd on järgmine näide, mida võtan Piiblist, on esimese kuningate raamatu 13. peatükk. Ja seal on kuningas Jerobeami aeg ja võtta kuningas Jerobeam teeb valesid asju.
Ja nüüd on niimoodi, et Jumal läkitab ühe mehe, kes peab minema tema juurde ja viima talle Jumalaga sõnumi. See sõnum ei ole mitte sugugi kerge, sellepärast, et Jerobeam hakkas seal ohvriteenistust tegema ja ta ei oleks pidanud seda tegema, aga ta ometigi tegi seda. Ja nüüd selles peatükis on räägitud, et kuidas ta tuleb, ütleb, no ma loen teise salmi ka, et natuke mõistaksime. Ta hüüdis issanda käsul altari poole ja ütles, altar, no ta ütleb issand, vaata, Daaveti soole sünnib poeg, Joosia nimi. Ja tema tapab su peal ohvriküngaste preestreid, kes suitsutavad su peal ja su peal põletatakse inimluid. Ja noh, teine salm edasi ütleb, see on tunnustajaks, et issand on kõnelnud, vaata, altar lõhkeb ja tuhk, mis selle peal on, pillutatakse laiali. No ja siis kuningas Jerobeam, kes noh, ütleme, oli noh, põhimõtteliselt tulnud ohvriteenistust tegema, siis keegi tuleb ja mõistab nagu selle ohvriteenistuse niimoodi hukka, ütleb, et see on täiesti vale. Ja et aastate pärast tuleb kuningas, teine kuningas tuleb kuningas Joosia ja ta tuli ja ta tegi tegelikult seda. See läks kõik täide. Ja nüüd on niimoodi, et ja noh, Jerobeam reageerib selle peale, et ütleb sedasi, et kuule, et umbes, et teda tuleks seal kinni võtta, võtke ta kinni. Neljas salm ütleb sedasi ja sirutab oma käe. Ta käsi kuivetus, kui ta selle välja sirutas, noh, see Jumala mees leevendas, ta sai oma käe tagasi. Ja noh, ütleme, et oli selline sündmus. Nüüd, vaata, see oli täiesti selline sündmus tegelikult, mis toimus. Nüüd on nüüd, ütleme, et oli koosolek, rahvas oli koos, toimus midagi sellist, altar läks puruks, kuningal oli vahepeal käsi kuivetunud, mingisugune mees tuli ja rääkis seal. Ja nüüd on üks teine prohvet, kes seal on, kes hakkab samamoodi tegelikult siis selles asjasse sekkuma ja ta hakkab valega sekkuma. Ja 18. salm räägib sedasi, sest et sellele Jumala mehel on öeldud, ära söö leib, aga ära joo vett, ära mine tagasi seda sama teed, mida sa tulid, et mine räägisi jutt ära, mine teistet tagasi, süüa juua seal ei tohi, sinu roll on selline, tee ära. Aga teine Jumala mees, kes tuli ja valetas 18. salm, ütleb talle, see oli kaks prohvet seal, ka mina olen prohvet nagu sinagi. Ingel kõneles mulle issanda sõna läbi, öeldes, vii ta enesega oma koju, et ta saaks leiba süüa ja vett juua. Aga seda ta valetas temale. Noh, ütleme, et sõna need avab meile sedasi. Ja nüüd see prohvet, võtta, kuna teine tuli, ütles, et mina olen ka prohvet, korjas selle sõna üles. Ja kallid, ma täna ütlen sulle seda. Kõige tähtsam on see, mida sulle issand räägib. Kõige tähtsam on see, mida sulle issand räägib. Ja sellepärast, et see on selline lugu, et vahest on see, noh ütleme, et meil on selline tunne, et võtta, et mingisugune tark hüppas sulle juurde, ütles sedasi. Tead, vaimut tuleb läbi katsuda. Ja siin on niimoodi, et see on see prohvet. Hiljem, see sama prohvet naerab selle sama mehe välja ja ütleb sedasi, et sellepärast, et sa oled vastu pannud issanda suule, 21 salm seal teise poole pealt ütleb, ega ole pidanud käsku, mida issand Jumal sulle on andnud. No võt. Ja siis ta tegelikult ongi niimoodi. Ta annab oma eesli talle. Lõvi tuleb, murrab selle mehe maha. Eeslit ei puuduta ja noh, ütleme, lõpeb see asi niimoodi tegelikult kurvalt. Ja sellepärast kallid täna näed ütlen sedasi, et see on tegelikult väga tähtis, mis tuleb issanda käest. Vaata, see kõik see selline moonutatud ja vale asi juhib meid eksi teele. Ja sellepärast kallid, see on niivõrd vajalik, et me mõistaksime, mida issand on rääkimas. Ja teate, mina usun sedasi, et püha vaim teeb selle jutu kõik korda, kui me ka kuulutame ja räägime, mis on mulle ja mis ei ole. Eile vaatasin just samamoodi. Ka lapsed korjavad ülesse isegi, kes olid meiega ülesse neid asju, mida nemad mõistavad. Nad räägivad, kuule, et vanema sa rääkisid sellest salmist. Kolossa 3:3 tead. No, kas sa pärast ütled mulle, mis kirjakohta, siis ma lugesin numbritega ära. Aha, tead, selle pärast kallid. Saab tegelikult kuulata, vaata, kes on nagu sellel lainel, ta võtab nagu selle vastu, mis teda nagu puudutab või mis aru saab. Ja selle pärast kallid, me usume seda, et Jumala vaim on paika panemas kõike seda. Ta räägib siin, kui me oleme väga erinevad inimesed ka koos. Ta ikkagi räägib ja oskab meile nagu selle õige sõnum anda. Ja ära lase sina ennast kõigutada mingitest asjadest, mis ei kuulu sinule, sellepärast, et Jumal teab täpselt, mida sina vajad. Ja sellepärast need kiitus Jumalale, et Piiblis on sellised väga selged näited. Ja täna, kui te kuulete minu äält, ei tohi oma südant kavaks teha. See, mida issand sulle räägib, see on sulle kõige tähtsam. Profeteeringuid tuleb tegelikult läbi katsuda. Katsuge vaimud läbi, see on esimese Johannese 4:1, kus on räägitud sellest. Sellepärast, et vaata, vaimud räägivad
Vaimud räägivad, kurjad vaimud räägivad väga palju. Vale prohvetid räägivad väga palju. Kõik nad mutku räägivad. Ja vaata, see on selline, et ust tuleb kuuldust. Ja kui sa kuuled valet asja, sa oled lihtsalt petetud. Ja sellepärast me peame tundma tegelikult oma karjas häält, tundma pühavaimu häält ja seda vastu võtma ja teised hääled ära lükkama. Ja sellepärast ärge uskuge igat vaimu. Ja on meile väga selgelt hoiatus öeldud Jumala sõnas. Uskuma peame vissendat, peame aru saama, kus pühavaim on rääkimas. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Kus koha pealt meie jutud saavad süüdatud? Meie jutud saavad süüdatud. Ükstapuha, kas siit sellest maailmast? See on niimoodi, et kui sa oled väga palju selle maailma keskel, kuulad selle maailma uudiseid, sa räägid neid edasi. No midagi teha ei ole, mina olen täpselt samasugune. Sellest ma vähem kuulen neid, et muidu ma oleks räägiks selle palju neid asju. Aga ma ei kuule ja vaata, see on tühja, ma ei tea, mis seal räägitakse. Sest ei ole vaja, ma usun, et paljud olete ära kuulanud need asjad. Aga kui me midagi kuuleme, siis see on meid mõjutamas. Jakobus kirjutab oma kirjas, ma loen sedasi siit Jakobuse kirja 3. peatükist, kus koha pealt vahest meie keel võib olla ka süüdatud. 3:6. Keel on tuli. Keel on see ebaõigluse maailm. On seatud meie ihuliikme tulka nii, et see rüvetab kogu ihu ja süütab põlema eluratta, nagu ta ise on süüdatud põrgust. Keel võib olla vahest süüdatud täiesti tegelikult, noh, ütleme, täiesti teisest vaimust, täiesti sellest põrgu vaimust, nagu siin on öeldud. Ja no loen edasi ka 14. salmist. Kui teie südames on aga kibedat kadedust riiakus, siis ärge oobelge ega valetage tõe vastu, sest see pole ülalt tulev tarkus, vaid on maine, ingelik, demonlik. Kus on kadedust ja riiakust, seal on kärsitust ja igasugused albu tegusid. Aga ülevalt pärine tarkus on esmalt puhas, siis rahumeelne, leebe, kuulekas, tulvil alastust, häid vilju, erapooletu ja teeskluseta. Ja sellepärast kallid see, kus koha pealt meid süüdatakse, see on tegelikult meie kaudu ka põhimõtteliselt välja tulemas. Ja sellepärast aidaku meid Jumal, et me ise jälgiksime seda ka, et kes meid on süütamas. Sellepärast, et need erinevaid süütajaid jätkub küll ja küll siin selles maailmas. Aga nüüd on nii, et kui tuleb õige sõna, siis on sellest kasu. Nüüd võtan nagu mõned sellised näited kuningas Taaveti elust ka. Et kui kuningas Taavet eksib, seal ütleme selle Betsebaga, tal on väga suur eksimus põhimõtteliselt ja see on teise Samueli 11. peatükk, kus on seda lugeda. Ja siis Jumal läkitab samuti oma sulase, kes peab teda korrale kutsuma ja rääkima. Ja vaata, sellest sõnast on tegelikult kasu. Ma ei hakka täna seda väikese utetalle lugu rääkima, aga põhimõtteliselt on see niimoodi, et see lugu, näed, mida siin praegusel hetkel talle räägitakse, see toob selle mehe meeleparandusele. Ja see ei olnud mitte tema enda välja mõeldud lugu, vaid see oli see lugu, mida tegelikult Jumal annab ja ta räägib. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal annab tegelikult neid õiged sõnumeid ja asju, mis aitavad tegelikult sind. Ja sellepärast, ja kui sa täna kuuled täält, kui mõni selline, kas või üksik lause otsakene või mõni sõnagi, mis tegelikult oli sulle, püüa see kinni, sellest piisab, ega seal ei ole vaja. Tead, meie oleme need, kes me palju targutame. Jumalal piisab sellest, et kui ta lihtsalt näitab selle asja peale ja ütleb sedasi, sest et Taaveti jaoks oli niimoodi, tegu oli ainult ühe väikese utetallega. Aga sellest piisas. No see on ju kuidagi nii vähe. Üks nii pisikene, no oleks no korralik lamaski või no, et midagi seal oleks. No võttis ära selle väikese teadeks. Aga teate, aga see lõikas tegelikult Taaveti südamesse, sest et noh, Taavet karjasena, no ta armastas neid väikseid ja sellepärast see oli kuidagi väga valus, mida ta ühel hetkel nagu koges ja sellepärast see oli niimoodi, et see lõi tema südame tegelikult katki ja ta parandas meelt. Järgmine lugu on niimoodi, et on teise Samueli 7. peatükis on eespool. Ja see on selline vaata, kus see Taavet tahab ehitada templit ühel hetkel. Ja siin on samamoodi, ma usun, meile nagu väga oluline sõnum selle koha pealt. Et kuningas on teinud oma elus juba teatud sellised tähtsad asjad ära. Seadusel aegas on ära toodud, ütleme seal juba jõudnud Jerusalemma, ükskord ebaõnnestunud, teinekord õnnestunult, seadusel aegas pandi telki ja nüüd on niimoodi, et kuningas istub oma kojas, Jumal on andnud talle rahu kõigista vaenlastest ümber kaudu ja nüüd on talle üks selline mure, et vaata see Jumala laegas on telgiriiet all, aga tema ise istub seedrepuust kojas. Ja ta hakkab rääkima sellest, siis sellele prohvet Naatanele ütleb seda, et kuule, Naatan ütleb kohe, et tee seda, mis su südames on. Ja põhimõtteliselt me näeme seda, et kas siit jääb niisugune mulje, et kas tahtis nagu mingit puutemplit ehitada siis kõigepealt seal see Taavet sellel hetkel.
sest ta ise istus seederi kojas, armastas nii kui ise ennast, et tegi nendele sellise koja, aga teeks nüüd Jumala laekale ka sellise koja. Ja siis ta, noh, ütleme, esimesel hetkel ta saab selle prohveti käest, et teaga, sest et vaata, see oli see kiire vastus. Aga kui issanda sõna tuli Naatanile, siis ta ütleb, et mine ütle talle, et seda ei ole üldse vaja teha. Et noh, ütleme, et ma ei hakka seda kõike lugema, aga 7. salm loen. Kus ma ka iganes kõigi Iisraeli lastega olen käinud, kas ma olen sõnagi lausunud mõnele Iisraeli suguarudest, keda ma olen käskinud oma Iisraeli rahvast karjasena hoida ja öelnud, mis pärast ei ehita mulle seedripuust koda. Jumal ütleb, et ma pole kordagi neid asju rääkinud. Ja te kallid, ja sellepärast ma ütlen sedasi, neid seedripuust kodasid on Jumalale ehitatud päris palju. Neid on ehitatud. Ma mõtlen ka täitsa koguduste ooneid ja asju on ehitatud üsna palju, sest et need on olnud inimeste unistused. Need on lihtsalt, et me teeme sedasi. Ja tead, ja nendega on palju vaeva nähtud. Nendega on, ja noh, ütleme, et aga kõike, mis tehakse Jumalale, see noh, ütleme, et see on niimoodi, et teised kutsud ka äbiga korral, et miks sa mulle ei aita ehitada, et ma ju teen tegelikult Jumalale. Et see ei ole alati nii. See on selline täpselt, pole lihtsalt seda Naatanit olnud, kes ütleb seda, et kuule, et lõpeta see jama ära, et sa ei pea seda tegema, et sa ei pea ennast selle asjaga vaevama. Et ma kutsusin oma rahvale sind vürstiks ja karjaseks, et karjata sa inimesi, mitte nagu seda. Teate, kogudus on eelkõige, on inimesed. Kojad on vajalikud. See on täiesti selge, et kojad on vajalikud ja selles ei ole mitte midagi. Aga need ei pea olema mitte meie plaanid järgi tehtud. Need peavad olema siis tehtud, kui Jumal tegelikult annab märku nende asjade koha pealt, millal ja kuidas, kellel on need vaja. Sest et ega nende kodadega on niimoodi, et võivad olla suured rõõmud. No ma mõtlen, praegu toon nagu lihtsalt selle näitele tuleb meelde pastor Sapovalov. Kui ta siin ütleme nendel 20. aastal, kus asjad keerulised olid, ostab tegelikult laenu peale selle kiriku praeguse, eelmine kogudus oli endale suure kiriku teinud ja jäänud sinna 100 inimesega sisse ja siis oli selline, et üle jõu ja mõtetu asi siukses majas olla ja otsisid, et kellel seda müüa. Nüüd läks see õigesse kohta. Ka meie olime osalised, kes me panime oma rahasid ja annetasime, tegime selle ostu. Aga vaata, need on need asjad, mis pildid sa pead tegelikult Jumala käest saama. Sellepärast, et ja teised olid rõõmsad, et vähemalt ei läinud see Jumala koda mingisuguseks laooneks ega ei tea mingisugusele ebausule võiks ütelda kuskile kellegi teise kätte. Et tuli üks teine kogudus, kes teenib selles antud hetkele edasi. Ja sellepärast kallid, need asjad on väga täpsed tegelikult, et mida meie teeme. Ma mäletan sedasi kord Võru õpetaja siin, ei hakka rohkem nime pidi ütlema. Ma palusin ühes kohas, et kus me olime, et kuule, palu õnnistus sellele majale. Ja ta ei palunud. Mina esimesel hetkel mõtlesin, et kuule, oled aga õnnistuste kitsid. Et miks sa seda ei tee? Ma väljadasin väga selgelt selle soovi, kus me olime. Me tegime seal Jumala teenistust ja rääkisime seda, et kuule, et no võikski seda kohta õnnistada. Ja ta ei õnnistanud. Ja ta just õieti tegi, sest sellest kohast ei saanud seda paika. Ja minul oli sellisel hetkel, et ma sain, on aga mehel tarkust. Vaevalt, et ta ära unustas. Aga ta ei ütled ühtigi sõna, musta ega valget. Ja oli lihtsalt vait. Ja läks sellest asjast mööda, nii kui seda juttu oleks olnudki. Aga minule oli see sõnum. Ja tagantjärgi mõistan, et kõik oli õige. Ja sellepärast kallid nii see on, et ega meie vajame seda, et Jumal oleks meid juhtimas. Mitte meie mingisugused õhinad ja asjad, mis vahest meile peale tulevad ja me võime lihtsalt oma tahtmistega väga palju asju ka siin maailmas teha. Ja nüüd on niimoodi. Ja no, Jumal lohutab Taavetit, ütleb, et tead, sina ei ehita, sinu poeg ehitab. No ütleme, ja siis annab Jumal tegelikult väga ilusa sellise tõotuse veel Taavetile ka. Ta ütleb, et kuule, aga mina kingin sulle järel tuleva soo. Ja ma täna tahan ütelda sulle seda samamoodi, et võtta, Jumal on tõotuste Jumal. Ja sellepärast on see niimoodi, et peab eriti meeles neid tõotusi, mida Jumal on tõotanud ja rääkinud isiklikult vahest sinu lähedaste asjade kohta. Palveta nende asjade järgi, sest et Issand kuulutab sulle, ma loen siit 11. salmi keskosast. Et ta annab sulle järel tuleva soo, et ta annab sulle. No seda sõna võib lugeda kõigeks koduks ja majaks ja nukseks üldiselt ja perekonnaks kokku. Kui su päevad saavad täis ja sa puhkad koos oma vanematega, siis ma lasen pärast sind tõusta sinu järglase, kes tuleb välja sinu niudest ja ma kinnitan tema kuningriigi. Tema ehitab mu nimele koja ja mina kinnitan tema kuningriigi aujärja igaveseks ajaks. Ja minu eldus ei lahku temast 15 salm. Nõnda nagu ma selle ära võtsin Saulilt, kelle ma kõrvaldasin su eest.
ja su sugu ning su kuningriik püsivad su ees igavesti. Su aujärg on kinnitatud igaveseks. Ja nüüd on niimoodi, et Taavet kuuleb hoopis selle, kuidas ütelda, selle koja asemel kuuleb seda sõnumit hoopis oma perekonna kohta. Teate, ja ta valib siis selle tegelikult oma perekonna. Ta ütleb, et hakka minu sugu õnnistama. Jutustus on noa soost, mitte noa laevast. Ja laste lõpetame kogu aeg. Noa oli väge mees ehitas laeva. Ja siis räägime, et praegused laevahitjad võtavad ka mõõtusid selle pealt ja küll see laev oli üks hea asi, mis tehti. Aga tegelikult, kui Jumala sõnast loeme seda, seal on öeldud, et see jutustus on noa soost, nendest inimestest. Kallid, Jumal armastab inimesi. Laev oli üks hetkeline asi, mida oli vaja. Ja sa võid seda taga otsida seal ararati peal, et kuhu külje peal ta jäi. Aga see ei olnud lihtsalt nii tähtis. See tähtis oli see, et inimsugu läheks edasi. Ja sellepärast, vaata, meie näeme neid asju ühtemoodi. Meil on vahest on need asjad on nii tähtsad, mida me suudame ehitada või mida me suudame teha. Aga kallid, kõige tähtsam on see, et kinni püüda need õnnistused. Taavet tabas selle ära. Ja ta ütleb sedasi, et alusta siis nüüd. See Taaveti palve, ta teeb kohe sinna pika palve peale. 29 salm samast peatükist ütleb, alusta nüüd ja õnnista oma sulase sugu, et see jääks igavesti sinu ette, sest sina, Issand Jumal, oled rääkinud ja sinu õnnistusega õnnistatakse su sulase sugu igavesti. No kallid, Taaveti soost sünnib tegelikult ju Jeesus. Ja sellepärast see õnnistus läks väga tegelikult kaugele. Ja vaata, Juuda soost pidi see tulema ja sealt see tuli. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et Jumal on tegelikult väga, väga targalt asju rääkimas. Ja sellepärast paneme tähele neid asju, mis on meie eludes need peaasjad. Ja sellepärast, et vaata, on erinevad asjad, no, millele me võime oma elu pühendada. Aga parem on see, kui me tunneme ära seda, mida Issand on meie käest ootamas. Õiged sõnad tulevad õnnistuseks. Siin on selline lugu, Jeremia raamatu 38. peatükki teen lahti. Nüüd on niimoodi, et jälle, nagu täna ütlesin, et vahest saadetakse sellise valusa sõnaga kellegi juurde. No täna oli mul sedasi, et kivi on juba ära veeretatud. Ei olnud väga valus sõna, eks, mida ma ütlesin. Tuletan veel seda meelde. Aga näed, kui Jesaja läheb nüüd tegelikult kuningas Iskia juurde, 38 peatükk algab nii. Neil päevil jäi iski haigeks ja oli suremas. Ja prohvet Jesaja Amotsi poeg tuli tema juurde ja ütles temale, nõnda ütleb Issand, sea oma eluma asjad korda, sest sa sured ja ega saa terveks. No, kes tahab minna niimoodi? Ütleme, et kui sa oled Jumala laps, haigete juurde mine panna käed peale ja ütle, et sa tõused siit ülesse. Eks? Aga näed, sellel hetkel Jumal läkitab kuninga juurde, oma sulase ja saaja ütleb, et sina lähed ja ütled talle selle sõnumi. Mis on täiesti ebameelde sõnum. Et sa lähed, see oli kohale minek, sa ütled talle seda näost näkku, sellepärast, et see ei ole mitte, et sa saadad kuidagi kirjaga selle või ise kaugelt vaatad, et kuidas reageerib. Ei ta pidi minema. Siis iske pööras oma näo seina poole ja palus Issandat. Võtta see sõna, mis oli selline, võiks ütelda väga valustalle, tegelikult toimis õieti. Ta palub. Ta parandab seal meeld, otsib Issandat, tuletab meelde oma elu ja tegusid, mis on. Ja nüüd, oh Issand, meenut ometi, kuidas ma sinu ees olen elanud ustavuses ja siira südamega. Olen teinud, mis sinu silmis on hea. Ja Iskia nuttis kibedasti. Ja Jesajale tuli Issanda sõna, kes ütles. Ja mine ja ütle Iskiale, no ta ütleb Issand, su isa Taaveti Jumal, ma olen kuulnud su palvet, ma olen näinud su silmavet, vaata ma lisan su elupäevadele 15 aastat. Ja ma päästan sinu ja selle linna Assuri kuninga pihust ja kaitsen seda linna. Nii et ütleme, väga palju häid sõnumeid tuli. Ja vaata, kuidas oli selline asi. Üks sõnum, mis löödi nagu teravana olena sisse. Ja kui selle peale reageeriti õieti, tuli kohe edasi, tuli uus sõna. Kallid, täna me oleme Jumala kojas. Me saame endale tegelikult lisada aastaid siin juurde. Sest et vaata, Jumala sõna tõotus on selline, et me, no, meil on nagu määratud aastate arv ja me oleme vahest nagu kuidagi nagu selle taga kinni ja tõesti, et üle sellest minna ei saa. Aga teate, Issand on määranud, meile paistab seda lisaaega ka. Sest et nii nagu jalgpalli mängus on ka niimoodi, et mängitakse, aga kohtunik vaatab seda siia kuule, et vahepeal pandi ikka nagu tühja aega ka siin, et ikka poisid ei jooksnud nii palju kui jooksma pidid, et nüüd paneme lisaaja, et jooksete veel. Ja lihtsalt määratakse. Ja tegelikult see lisaaeg meeldib sellepärast, et, noh, et siis saab võib-olla veel nagu oma võiduks midagi teha. Aga ma luen siit õpetuse sõnade kolmandast peatükist. Ja esimene ja teine salm. Mu poeg ära unustama õpetust, vaid su süda hoidku alal mu käsud, sest need lisavad sulle pikka iga eluaastaid ja rahu.
kui sa kuulad Jumala õpetust, need lisavad sulle pikka iga eluaastaid ja rahu. Ja see ongi tegelikult, see on see. Ja vaata, ma ei tea, et kuidas on see niimoodi, et kui paljud inimesed pöörduvad igasuguste rahustete ja asjade poole, eks? Kuulema õpetust. Need lisavad sulle. Need lisavad. Aga vaata, siin on niimoodi, et kuidagi lihtsam ja kergem on nagu lihtsalt selle mingisuguse rohukarbi poole pöörduda või need asju lahendada. See maailm on tohutult tegelikult nende käes. Aga Jumal on tõotunud meile, et no siin on kuni sellene on räägitud sedasi 24 salm. Sa aidad puhkama, sul pole vaja karta. Sa magad ja su uni on magus. See kõik käib sellesse kategooriasse. Ja sellepärast on kallid, no ütleme, et paljud meie asjad on lihtsalt ravitavad sellega, et sa loed Jumala sõna, et sa võtad selle õpetuse vastu. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et meil on ta sõna. Ja me loodame issanda peale kõige südamest. Me ei toeta oma enese mõistusele. Ja kuidas ta teeb meie teerajad tasaseks ja kõik selles kolmandas peatükkis on räägitud. Ma olen vähemalt ise endale märkinud välja, et selles kolmandas peatükkis kuni 26. salmini on vähemalt 9 sellist tõotust, mis tulevad meie ellu selle tõttu, kui meie, noh, ütleme, võtame issanda selle õpetuse vastu ja me ei unusta seda. Ja siis need hakkavad lihtsalt toimima. Aga vaata, see on niimoodi, et valed asjad meie elus kahandavad meie aastaid. Ja ütleme, noh, üldse vale, näiteks varastamine, seda oleme palju rääkinud, see ka lühendab meie eluaastaid. Valed asjad ja sellest ära tee oma elus valet. See lühendab su elu. See lihtsalt on. Kuule issanda sõna ja õpetust, see lisab sulle eluaastaid. Ja Jumala sõna ei varja sedasi, et tal on niimoodi, et tal see tiksumine käib sedasi. Iskel oli ka kohe ütles, et kuule okei, tead, et sul võtame praegu sellet, kelle elu ära, aitab sulle küll. Aga annan sulle juurde. Ja sellepärast kallid meie päevad on tegelikult on Jumala käes. Ja temal on õigus nendes asjades tegelikult sekkuda ja rääkida. Ja sellepärast on see nii, et väga tähtis on see, et me issanda sõna armastame. Väga tähtis on see, et me issandat armastame. Sest, et kui me armastame ta sõna, me tähendab, armastame issandat. Nüüd on järgmine mõte on nagu eelkõige võib-olla koguduse karjastele. Ja noh, ütleme, et olen ise siin, ja, aga kes iganes ka võib-olla juhtub kuulama, võib-olla vahest mõni juhtub, siis meie käest oodatakse esmalt tegelikult seda. Jeesus küsib Peetruse käest, kui ta seal Johannese 21 kolm korda küsib, et kuule, kas sa armastad mind? Sest et see on juba niimoodi, et Jeesus on ainult nagu selle küsimusega. 21:15. Ja nüüd, kui nad olid einet võtnud, ütles Jeesus Siimon Peetrusele. Siimon, Johannese poeg, kas sa armastad mind rohkem kui need? Peetrus ütles, jah, issand, sina tead, et sa oled mul armas. Jeesus ütles talle, sööda mu tallesid. Ja ta küsib niimoodi kolm korda, tema ütles talle veel teist korda, Siimon Johannese poeg, kas sa armastad mind? Ta vastas, jah, issand, sina tead, et sa oled mul armas. Jeesus ütles talle, hoia mu lambaid kui karjane. Tema ütles talle kolmandat korda, Siimon Johannese poeg, kas ma olen sul armas? Peetrus jäi kurvaks, et Jeesus küsis temalt kolmandat korda, kas ma olen sul armas? Ja ta ütles temale, issand, sina tead kõik. Sina tead, et sa oled mul armas. Jeesus ütles, sööda mu lambaid. Ja sellepärast kallid, karjastele on üks selline test küsimus kolm korda. Kas armastad issandat? Kas armastad Jeesust? Peetrus hiljem oma kirjas kirjutab sedasi, et karjased ärge valitsege kogudusi nagu liisu osi. Mis see tähendab, et ära valitse koguduse kui liisu osi? Vaata, liisu osa oli see, et see liisuga langes sulle. Aga tegelikult see ei ole sinu oma, see ei kuulu sulle ja sellepärast on see selline lugu, et Peetrus tuletab meelde sedasi, et me oleme tegelikult, kes me oleme karjastana, me oleme issanda karja juures. Need inimesed ei kuulu meile mitte sugugi ja me ei pea neid nagu omaks hakkama kuidagi pidama ja sellepärast on niimoodi, et issanda küsimus on see, et kas sa armastad mind ja vaata, kui me armastame issandat, no siis ei ole meil mitte mingisugust soovi seda kuidagi endale ära nihverdada. Sellepärast, et vaata, kui sa armastad, siis sa teed kõik tegelikult issanda teenimiseks. Ja sellepärast on see on see kõige olulisem kriteerium. Praegu selle ajal tehakse teisi kriteeriumid. No kas on koolis käinud, kas on vaimulik kõrgharidus, kas on värgid, kas on kõlbanud, noh, et ütleme seda see. No niisugused asju aetakse taga. Jeesus ütleb seda see, et kuule, kas sa mind armastad? Siis ma luban sind lammaste ligi, ma luban neid hoidma, siis ma luban tallesid söötma, siis ma luban. Sest, et vaata, teisel moel see ei ole. Aga ma ütlen, et me lihtsalt paraku elame nagu selle maailma viisi järgi selliselt, et noh, et mäletate kunagi, kes kaua olete koguduses? Siin oli mulle niimoodi, et üks meie liidu president tuli siin ja tõi viie allkirjaga kirja mulle siin. Ja ütles, et Toivo, tule seminari õppima.
Ja ma läksin õppima, ma läksin seminaari vastuvõtulise, ütlesin, teate, ma ütlen teile kohe, ma ei tule selle koguduse töö pärast õppima. Ma olin sellel hetkel, olin linnavalitsuses ja mõtlesin, ma tulen selle pärast, et kuule, seal on seda haridust pigem vaja, kui noh, et nendele ütelda, et mul on mingisugune haridus. Tead, ja et ma ja ütlesin, et kas te mind võeti tasuta õppima? Et ma ei pidanud õppemaksu üldse mitte ühtegi maksma. Ja ma tegin nii, et ühtegi järeleksamit ei teinud ka, et ei venitanud ja ei pidanud siis ka maksma. Et noh, lisakoormat ei teinud koolile, tegin kõik ilusti ära, nagu oma asjadega. Ma ütlesin sedasi, et kui te mind võtate, aga mõtlesin, ma ei tule koguduse töö pärast teie juurde õppima. Et ütlen teile kohe selle asja ära, et noh, et see ei ole mu motiiv. Nende jaoks on see praegusel hetkel küllalt hea motiiv, et noh, et ma, mul on need paperid taskus ja nad ei saa mul midagi ütelda, et sa ei tea meie juttu, tean nende juttu ka. Aga kallid, sellepärast on see niimoodi, et see Jeesuse motiiv on selline, et kas armastad Issandat. Ja see kõik muu on, jääb nagu selliseks. Ja sellepärast on see nii, et kallid, räägin täna lihtsalt seda, lihtsalt sellise julgusega, et me ei oleks nagu valedes asjades kinni, sest et vaata, need teised asjad on tegelikult on inimeste ees. Ja sellepärast Jumal otsib neid. Ta otsib neid, kes oleksid tema südame järgi. Tal ei ole tegelikult üldse palju neid inimesi leida. Ta otsib neid, kas on kedagi mõistliku, kes otsib Jumalat. Sest et vaata, paljud inimesed otsivad Jumalat sellepärast, nad otsivad sellepärast, et lihtsalt kuidagi oma elu ajada. Et noh, Jumal oleks nende garantii ja kaitsija või mis iganeseks. Aga lihtsalt otsib sedasi, kes teda armastaksid. Ja kui me teda armastame, esimene käsk ütleb, et armastada ja muu tuleb peale. Aga need asjad peavad minema nagu sellises mõttes täiesti tasakaalu. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Nüüd on nii, et Jumala sõnas on väga palju neid, noh, ütleme, karjaseid üldse. Vaata, Jeesus on ise karjane ja sellepärast on, ütleme, et ma olen hea karjane. See pilt Jeesusest on ju väga otseselt. Aga ja nüüd on niimoodi, et täna näed, ma juba lugesin ühe kirjakoha, lugesin Jakobist, kes oli samamoodi karjane. Jakob oli tegelikult väga tark karjane. Ma näen sedasi, et vaata, kui ta läheb esimene kord, kui ta seal kohtub seal, eks, Raheliga ja kus ta seal on kaevu juures ja kui ta kohe hakkab jootma ja hiljem, kuidas ta seal kirjude keppidega asja ajab. Aga vaata, kui ta oma venna Eesaviga kohtub, siis on niimoodi, Eesav ütleb, et kuule, lähme koos nüüd. Ta ütleb, ei, mu kari sureks, kui ma sinuga pean sammu pidama. Eesav oli oma 400 sõjamehega, kes koos tuli. Ja sellepärast, et vaata, kogu aeg oli tegelikult, oli see karjase süda, oli seal nii olemas kui olemas. Ja ütleb, et sina mine, võta mu kingitus vastu, aga mina tulen koos oma karjaga ja tulen selles sammus, et mu kari ei sureks. Ja sellepärast kallid, võtta, Issand tegelikult otsib neid, kes oskavad nagu karja ümber olla. Mooses oli samamoodi, kus kohas teda võetakse Jumala rahvast karjatama. Ta hoitis oma äia Itro siis neid loomi, karjatas neid ja oli seal kõrbes ühel hetkel, seal, kus Jumal teda siis kutsub ja võtab. Ja sellepärast on see nii, et me näeme seda, et võtta, seal oli üks selline, nagu üks eriline süda tegelikult, mis pidi olema. No Jakobi südamest võibolla, kui leian ülesse selle salmi ka, vast leian ikkagi kuskilt ülesse. Vaata, kui Jakob on hoidmas, ma teen lahti, otsin selle üles, iluti lugesin ja... Ja kuidas ta seal räägib hiljem siis oma äiale, kuidas ta karja hoidis. Jah, see on 31, esimese Moosese 31 ja 38. Ma olin su juures 20 aastat. Su lambad ja kitsed ei eitnud loodet ja jäärat su karjast ei löönud, jäärama su karjast ei söönud. Murtut ma sulle ei toonud. Ma pidin selle hüvitama. Sa nõudsid minult nii hästi päeval kui öösel varastatud. Päeval piinas mind palavus ja öösel külm ja uni põgenes mu silmist. Ja vaata, kuidas tegelikult karjane tegi tööd. Lihtsalt selliselt tegigi tööd. Vaata, see on karjase tegelikult selline ametiroll, et seal ei olnudki tegelikult absoluutselt mitte kui midagi kergemat ja selliselt ta tegelikult oli teenimas sellel hetkel oma äia. Ja ta tegi seda sellisel moel. Kui Taavet tuleb Goljati vastu, ta ütles samamoodi, läksin järgi, kiskusin ära suust. Noh, et lihtsalt kirjeldab ja räägib seda, ma teen selle ka lahti, see peaks olema selle esimese Samueli 17. Ja kui Taavet tutvustab ennast, 34 salm, siis Taavet ütles Saulile, su sulane oli oma isa lammaste ja kitsede karjane. Kui tuli lõvi või karu ja viis lamba karjast ära, siis ma läksin temale järele, lõin ta maha ja päässin saagida suust. Ja kui ta tõusis mu vastu, siis ma haarasin ta labemest kinni, lõin ta maha ja tapsin ta. Su sulane on nii hästi lõvi kui karu maha löönud. Ja see vilist, see ümberlõikamatu saab olema nagu üks neist. Sest on teotunud elava Jumala väeulki.
Taavet ei rääkinud mitte mingisugust suurustavat juttu. Ta rääkis seda, mida ta oli karjas olles pidanud tegema ja mida ta tegi. Ja vaata, kallid, need on need karjase südamed. Sellise mehe tegelikult valis Jumal ka oma rahva vürstiks, nii nagu me täna siin lugesime, eks. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et need asjad on sellised. Nüüd tulen nüüd nagu selle mõtte juurde ja nüüd karjastele olen natukese nagu rääkinud, võtta karjastele päris selline kõrged nõudmised, mis Jumala sõna esitab. Aga nüüd tulen selle ilusa pildi juurde tagasi, et võtta, et kuidas meid oodatakse kokku. Kui Samuel tuleb sinna siis Taavetit kuningaks võidma ja seal on niimoodi, et alguses Taavet on ju karjas, ta on ikka alati karja juures oma õige koha peal, kust olema peab. Ja nüüd on niimoodi, et ma loen selle salmi, kus 11 salm. Ja siis Samuel küsis Issailt, kas kõik poisid on siin? Issai vastas, noorim on veel järel, aga vaata, ta hoiab lambaid. Siis Samuel ütles Issaile, läkita talle järele ja tooda siia, sest me ei istu enne, lauda enne, kui ta siia tuleb. Kallid, vaata, see on oodake, kui te kokku tulete. Teate, mis ma ütlen sedasi? Pulmad hakkavad siis, kui pulmakoda saab täis. Sa ei jää iljaks. Ütleme, et kui sa sinna pääsed. Sest et vaata, sellega ennem pihta hakata. Kõik on tegelikult oma kohtadel. Ja see on nii ilus tegelikult, vaata, kuidas on. Ja siin on niimoodi, et Samuel ütleb samamoodi, et me ei istu ennem lauda, kui ta siia tuleb. Ja siis läkitatakse mehed järgi ja tuuakse siis Taavetsalt ära punapalgeline ilusate silmadega, kauni välimusega. Ja Issand ütles, et tõuse ja võia teda, sest tema on see. Ja Samuel võiab teda vendade keskel. Ja vaata, sellepärast kallid paljud asjad peavad sündima nagu ühiselt, peavad sündima vendade keskel. Ja sellepärast Jumal ootab seda, et me Jumala rahvana oleksime koos. Vaata, kuidas Joosep tegelikult, ega ta oma vendadele ennem lauda ei katnud, kui Benjamin oli ka seal. Et nüüd. Ja siis ta pani need kõik vanuse järjekorras kõik istuma, siis on kõik natukse imestanud, et kuidas ta oskab kõiki meid niimoodi ritta panna, mis värk siin praegusel hetkel nagu toimub. Ja vaata, mul on see täna teine see ilus mõte, et kuidas Issand tegelikult ootab. Ta tegelikult ootab väga paljusid neid, kes on olnud meiega koos ja kes ei ole koos. Issand tegelikult ootab. Eks? Oodake neid. Ja mõtlen sedasi kallid. Minul ei sobi väga palju inimesi julgustada, kes on siin ka meie kogudus ümber tiirelnud või kas ära läinud või pole oma nimeselt võib-olla äragi võtnud, eks see ka lihtsalt kuskil on. Sest ma kutsun nagu ennast kuulama. Mul on nagu naljakas kutsuda, et tule mu jutust kuulama. Tead, no, mis ma ikka enda juurde kutsun teda, eks? Et see natuke see nagu see. Sina saad seda teha. Ma teen lahti Hebra kirja, kes sa oled selline õde ja vend siin koguduses. Ma usun sedas, et iga ühe jaoks peab jätkuma nagu keegi, kes on julgustamas. Ma teen Hebra lahti ja kuskilt leian selle koha üles, kus on see julgustuse sõna, kus on meil öeldud, et kus ma leian, kas see on Hebra 10:25, jah? Ärgem jätke munarusse oma koguduse kooskäimist, nõnda nagu mõnel on kombes, vaid julgustagem selleks 11. Ja seda enam, mida rohkem te näete seda päeva lähenemalt. Ja sellepärast on see on 11 asi tegelikult julgustada. Ja sellepärast on see nii, et ega Jeesus käinud ringi niimoodi, et tulge mind kuulama. Tead, inimesed tulid ise ja julgustati 11. Kallid, ma usun sedasi, et valdavalt me oleme niimoodi, et me oleme kellegi julgustuse peale oleme tulnud tegelikult Jumala juurde. Ja sellepärast ärme unustame nagu seda osa ka, et me vajame tegelikult, et me julgustaksime. Mõtelgem 11, 24 salm, selles samas kohas ütleme, 11, kuidas 11 virgutada armastusele ja headele tegudele. Et see on üks selline lihtne asi, mida Jumal tegelikult meie käest ootab. Vaata, see on nüüd nagu selle ligemise armastuse suunal tegemine, et kui me mõtleme 11, et me virgutame nagu teist. Ja seda lihtsalt armastuses lihtsalt tehes. Küll Jumal annab selle sõna ja tarkuse sulle ka, kuidas sa seda teed. Sest et vaata, need ilusad näited, ütleme kas või siin Joosepist või Samuelist ja kõik, kes nagu käib üks selline ootamine ja nüüd ütleme, Paulus Korintuse kirjas ka ütleb, et kui te tulete kokku, siis oodake üksteist. Täna me ootame lapsi ka enda keskele, ütlesin pühapäevakooli õpetajale ka, et kui mu jutus ühel hetkel on läbi, et me ootame neid ka enda keskele, et me ootame üksteist, et me tahame kõige selles nagu koos olla. Ma teadsin, et mu sõnum läheb täna natukese sellise laua juurde, et see pigem on nagu natukese vaja ennem ära rääkida. Ja nüüd ongi selline küsimus.
et kui me oleme siin, kas meil on neid niisuguseid ootusi? Kas meil on niimoodi, et kui sa oled Jumala kotta, et sa rõõmustad vahest nagu kellegi üle eriliselt sedasi, et tunned, no kiitus Jumalale, et ta täna tuli või oli või oled sa ainult rõõmus, et sõna ise tulid? Või on sul kedagi veel, keda, noh, ütleme, sa saad, kannad nagu oma südames ja kelle pärast sa palvetad? Katsu see läbi, sest et Issand ootab tegelikult, et meie armastus ulatuks nagu just ka sellises mõttes teisteni, et me ootaksime neid teisi. Vaata, kuningalauas ei tohi kohad tühjad olla. Seal oli niimoodi, et noh, seal kui Saulil ja Daavidil asjad läksid juba teravaks. Siis on seal, see on esimese Saamueli 20. peatükis on selline lugu, et on Saul alguses esimesel päeval mõtleb, see on esimese Saamueli 20, jah? Ja ma loen sealt 24. kuni 27. salmi. No, seal on niimoodi, et Taavet hoiab lihtsalt eemale, sellepärast, et kuningas on ta peale vihane. Ja nüüd on nii lugeda. Taavet varjas ennast väljal. Kui noorku tuli, istus kuningas leiba võtma. Kuningas istus alati, nagu alati oma istmel, seina äärsel istmel. Vaat igal ühel olema koht. Ja Joonatan tõusis, istus ainult Abner Sauni kõrval ja Taaveti koht oli tühi. Ja Taavet istus tegelikult Saulile ka üsna lähedal. Saul ei öelnud sel päeval midagi, sest ta mõtles. Temale on midagi juhtunud, ta ei ole puhas ja ta ei ole kindlasti mitte puhas. No ta ei ole sellepärast, et no ütleme, et need reeglid, mis seal kehtisid, ei ole tulnud. Ja sest täna me mõtleme ka, et noh, kellegil on mingisugused põhjused, et noh, sellepärast ta kindlasti ei ole tulnud. Et Issanda lauas on ta koht, on tühi, et tal on mingisugune lugu. Aga kui järgmisel päeval, teisel noorgu päeval, taheti koht oli tühi, küsis Saul oma pojalt Joonatanilt, mis pärast ei ole Issa poeg nii eile kui täna leivale tulnud. Et mis on see lugu? Kui tulete kokku, oodake üksteist sööma. Kui mõni kuuleb, tule veel sööma. Me läheb natukene veel aega, et jõuab veel sööma tulla. Ja sellepärast, et noh, et põhimõtteliselt see niimoodi on, me ootame üksteist. Sest et vaata, ja seal oli niimoodi, hea küll, et Saulil olid, sellel hetkel olid niimoodi, et tal olid nagu kurjad mõtted peas ja ta nagu ootas sedasi, et ta tahtis nagu kurja teha. Ja ta võt varjas ennast. Aga nagu see põhimõtte oli sedasi, kuninga laud ei ole tühi. Seal peavad kõik olema tegelikult kohal ja sellepärast oli see niimoodi, et ega kui Joosep ootas, et kõik mu vennad peavad olema siin koos praegusel hetkel ja sellepärast on see nii, et ja siis lõpuks, et toogi isa ka ja et oleme kõik olema koos ja sest, et vaata, Jumala plaan on tegelikult on väga ilus, mida ta meie suunal on tegemas ja sellepärast see on minu ja sinu suunal ja üksteise suunal, nii et ühtemoodi tegelikult. Ja sellepärast on väga tähtis, et omavahelised suhted oleksid ka korras. Ärme laseme omavahelistel suhetel nässu minna, sest et vaata, omavahelised suhted rikkuvad ära asjad. Sest et vaata, ärme komistame inimest otsa, anname andeks, lahendame need asju. Veel üks pilt, mida olen tänaseks saanud, on Neemia raamatu 5. peatükk ja nüüd on selle lahti, Neemia 5. Vaata, Neemia teeb tegelikult, see asi on lühik asi. 52 päeva on mingisugune selline periood, kui Neemia on ehitamas müüri ja saab selle asja korda. Noh, peaaegu paar kuud, aga mitte ju kohutavalt pikka aega. Aga selle aja jooksul juhtub tegelikult kõike. Ja nüüd on niimoodi, et selle ehituse ajal, mis siis seda Jerusalema müüri korrastati ja väravad ette pandi. Aga rahva ja nende naiste kisa oli suur oma vendade juutide vastu. Oli neid, kes ütlesid, meie poegi ja tütrid on palju, antagu meile vilja, et saaksime süüa ja jääksime ellu. Asi oli läinud niimoodi, et inimesed olid jäänud väga viletsasse olukorda, nendel ei olnud enam millegi eest toitugi osta. Me peame oma põllud ja viinamäed kojad nelja pärast pandiks andma, et vilja saada. Ja oli neid, kes ütlesid, me oleme pidanud kuninga maksuks raha laenama oma põldude ja viinamägede vastu. No ütleme, et olukord oli no üle jõu igati pidi. Ja nüüd oli selle, ütleme, Jerusalema müüri ehitamine oli käimas. See lugu jõuab tegelikult noh, Neemia ette. Siis Neemia, no 7. salm ütleb, ma pidasin oma südames nõu ja riidlesin siis suurnike ja ülematega ja ütlesin neile, te võtate üksteiselt liik kasu. Siis ma seadsin neile vastu suure koguduse ja ütlesin neile, meie oleme nõnda palju, kui suutsime lunastanud oma vennad juudid, kes ennast paganele olid müünud. Teie see vastu müüte oma vendi, neid siis jälle meile, et me siis meile jälle peaks müüdama. Siis nad vaikisid ega leidnud vastust. Ja sellepärast kallid, see oli niimoodi, et midagi oli valesti läinud. Lihtsalt olid need, no need olid täiesti majanduslikud suhted, millega seal üksteist vaevati ja tehti. Ja nüüd Neemia hakkab korraldama.
ja siis ütleb üksteist sall, antke neile juba täna tagasi nende põllud, viinamed, õlipuud, kojad ja sajas osa rahast ja viljast ja veinist ja õlist, mida te olete neile laenanud. Ja põhimõtteliselt on niimoodi, et paneb sellele asjale ükse punkti, ütleb, et asja tuleb korda teha. Ja sellepärast kallid vaata, see on tegelikult üksteisesse suhtumine. Ja sellepärast kiitus Jumalale, et näed täna. Ja ma ei tea, kuhu see mõte praegusel hetkel kõige rohkem nagu jookseb, mida ma siit praegusel hetkel lugesin. Ma ütlesin, et Jumal ise teab, et keda need asjad tegelikult puudutavad. Sakjus, kui ta tuleb sealt puuotsast alla Jeesuse vastu võtta, nüüd teeb poolema varandusest, annan vaestele ja kellel ülekohut olen teinud, nendel annan neljakordselt tagasi ja ta hakkas korraldama tegelikult need suhteid. Ja sellepärast on see niimoodi, et suhted inimeste vahel on samamoodi väga olulised. See on andestus, see on asjade korda seadmine. Ja kallid, teate, see on issanda laua tegelikult üks selline väga oluline osa. Vanasti me koguduses tehti niimoodi selline, et ennem oli selline koosolek, kus inimestel öeldi, et kuule, seadke oma asju korda, kellel on mingisuguseid probleeme oma vahel. Tulge üksides juurde, paluga andeks, tehke asjad korda. Tehti sellised koosoleku, me ei ole nagu praegu ammu sellised asju nagu korraldanud ja teinud. Aga sellel on täiesti nagu selline oma koht, et Jumala õnnistused saaksid olla me keskel. Sest issand ootab seda, et me oleksime ühel meelel koos. Ja kallid, kui me oleme ühel meelel koos, siis vaata, ta on meie keskel, ta on tõotanud tegelikult. Vaata, siis ta valab oma vaimu välja ja siis sünnivad need asjad, mis on vaja. Ja sellepärast kiitus Jumalale. Nii et lõpetan praegu nagu selle tänase sõnumi ja number üks, armasta issandat. See aitab tegelikult ise ennast armastada ja ligemest armastada. Ja karjastele veel ütlen seda korda ka, et ega muud nõudmist meil ei ole. Armasta issandat ja kolm korda armasta issandat. Sest vaata, karjastega on selline lugu, et nende pealt võetakse mõõtu. No ma mäletan seda, et üks vend kunagi rääkis, et kui kirikuõpetaja võttis pitsi, siis teine ütleb, aga mina võin võtta kolm. Sellepärast, et ta leidis seda, et vaata, no mina võin selle võtta teadeks. Et vaata, inimene niimoodi nagu reageerib. Ja sellepärast meil on nagu see kolm korda suurem nõudmine, et armastada. Sest et vaata, Jumal teab seda, et inimesed võtavad niimoodi nagu seda mõõtu. Väga sageli nagu nendest asjadest. Ja sellepärast kallid karjastele see tõsine sõnum, mis oli täna. Kivi on ära veeretatud. See oli väga suur, aga see on ära veeretatud. Amen. Tõuseme ja oleme valves. Isa, me täname sind, et väga suur kivi on ära veeretatud. Jumal, me täname sind, et su poeg võttis kogu maailma patu ja veeretas selle ära. Me täname sind, issand, et meie võime teada seda, et seal on ka. Kõik meie patud on seal veeretatud, isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Ja isa, me täname sind, et me võime täna lihtsalt praegusel hetkel olla siin sinu ees ja tuua sinule siin seda tänu ja kiitust. Isa, ja tänu sulle kõige selle sõna eest. Aita meid üksteist oodata. Isa, me täna ootame neid, keda ei ole me keskel, kes on meie õed ja vennad. Me ootame neid enda keskele, et järgmisel noorku päeval nad oleksid siin. Isa, me täname sind, et me võime lihtsalt seda välja rääkida usus. Ja tõmba sina, kallis, oma püha vaimu läbi. Ja kus me saame üksteist julgustada ja nagu meelde tuletada ja virgutada, aita meid seda ka armastuses teha, nii nagu sa täna meile oled seda meelde tuletanud. Isa, kiitus ja tänu ja ülistus sulle. Amen.